Daut es von Jesus siene ieeschte Joaren, the early life of Jesus. Un doa hab wie nich väl, ekj hab nich väl jehieet von daut. Soo, ekj kjikj verwoat to dise Bootschoft. Soo, wie woaren aunfangen met een Jebäd. Voda, dankscheen fa dise scheene Morjes hia, daut wie kjennen dit toopkomen un mea von dien Wuat lieren. Un dankscheen fa John, daut hee haft Tiet jespent studieren fa dit. Un ekj bäd, daut du wurscht am wiedajäwen un daut du ons wurscht Uaren un Hoaten jäwen, toom daut nennämen un mea von die lieren. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Amen. Dankscheen. Well, gooden Morjen, aula. Jesus, well ekj sajen, daut wie haben noch nich väl jehieet von Jesus sien Läwen, wiels hee junk wia un kjlien wia. Un doa es eene Uasoak fa, wiels onse Bibel, dee sajcht doa sea weinich von. Soo, ekj well vondoag veleicht hia nich ieescht waut Nieet oppbrinjen, oba ekj well met junt toop äwa kjikjen seenen, waut de Bibel sajen deit von Jesus sien Läwen un especially von Aunfank aun, waut hee läwen deed. Soo, Jesus, hee läwd rom 33 Joa hia opp de Ieed. Soo aus wie weeten. Un daut mieeschte, waut daut Niee Tastament von daut schriewen deit, es bloos von siene latste 3 Joa. Von dan aun, waut hee ieescht en de wilderness, en de Wiest nenjinkj, un hee doa jetempted wort. Hee wort jeprooft von Soton, un hee deed fa 40 Doag nich äten un drinkjen, hee deed fausten. Un dan nu daut, wiels hee dan ieescht aunfunk met de ministry doonen, un hee deed aunfangen met de Menschen to schaufen. Daut es von wua mieescht oppjeschräwen es, waut wie en de Bibel haben. Soo dan wundat eena veleicht nich, dan jrebbelt eena, woo wia daut, wiels hee een kjliena Jung wia. Een von de Nomes, waut wie haben von Jesus, daut sajcht Immanuel. Un Immanuel, daut meent, daut Gott es met ons. Soo, wie sent nu jrod de Wienachtstiet met derch. Un soo aus wie latst Heilje Dree Kjennichs noch kjikjen deeden, daut Jesus wort openboat, daut hee wia Jesus, woo dee kjeemen am to besieekjen, de weise Mana. Un soo, wie wellen vondoag noch een bät wieda noch gonen, oba waut meent daut, wan daut sajcht, Immanuel, Gott met ons? Soo, Gott es nu met ons, daut es waut daut sajen deit. Soo, stal die noch mol väa, waut daut must sennen fa Gott jewast. Hee es Gott. Hee moakt aules. Hee moakt de Welt. Hee moakt ons Menschheit. Un aules, waut doa es, un everything es jewast, daut haft Gott jemoakt. Un hee deed ons Odem jäwen, hee deed en Adam, daut hee nenn, met sienen Odem doa nenn jäwen, daut dee oppläwen deed. Ons Läwen, waut wie haben, daut kjemt von Gott siene breath, nich? Wan Gott deed en Adam nenn breathing, daut es woo Läwen, daut es woo Menschheit to läwen kjeem. Soo, daut es Gott selfst. Un nu kjemt Gott un hee nemt Menschheit aun, krakjt soo aus wie sent. After 1000 Joa, mea aus 1000 Joa, waut de Menschen jeläft haben, wie weeten, wan wie daut Oole Tastament kjikjen. Un woo Dinja, wan Sind en de Welt nenkjeem, Dinja wieren bloos oaja un schlajchta. Doa wia Sind un väle Dinja sent beschräwen. Menschheit wia een mess. Daut wia aula utjehakjt, woo wie kjennen soo sajen, äwa Tiet lang. Un väle Dinja passieeden. De Welt wia diestra. Dan nemt Gott un kjemt en Jesus Christus un nemt Menschheit aun. Es jebuaren aus een kjlienet Baby. Es aufhenjich aun siene Mutta, Maria, daut dee am woat feeden, kjleeden un aul dee Dinja. Hee nemt Menschheit aun, toom hia mank ons läwen. Daut sajcht väl von wäa ons Gott es. Un de Christen, wie aus Christen, wie sent de eensje, waut een Gott haben, een Gloowen aun een Gott haben, waut hee es met Menschheit jekomen, mank ons aunjenomen. Aul de aundre Gloowes en de Welt, dee haben daut nich. Wie sent de eensje, waut daut haben. Oba eena stalt sikj dan veleicht de Froag derch, woo mott daut jewast sennen fa Gott nu opp eemol hastich komen un mank ons Menschen läwen? Daut Fleesch un Bloot haben, waut hee jemoakt haud, fa Menschheit daut nu aunnämen. Un doa mank läwen, un krakjt daut derchgonen, waut de Menschen derchgonen doonen. De eensje Unjascheet, waut doa wia, es, hee haud kjeene Sind. Wie sent aula jebuaren en dise mank Sind. Sind kjemt met ons. Oba hee haud kjeene Sind. Oba hee deed noch krakjt, hee deed uk noch temptations haben, daut wiest ons daut Hee läwd aus een Mensch. Un hee läwd fa 30 Joa, soo to sajen, wua wie meist nuscht beschräwen haben. Woo mott daut jewast sennen von am, wan hee no de School jinkj? Wia hee een sea jehuarsoma? Ooda es hee dan bie ons veleicht noch een bät brow jewast un haft Dinja jesajcht, waut aundre Menschen veleicht een bät jestieet waut haben? Haft hee siene Elren, wie weeten, daut hee haft never jesindicht, daut kjenn wie sajen. Soo, waut emma hee jedonen haft, daut kjenn wie sajen, daut haft hee jedonen onen Sind doonen. Oba dan wundat sikj daut nich. Un ekj hia een Prädja sajen, daut, wan de Kjinja ieescht soo junk wieren un oppwaussen deeden, soo wilt wieren, dan jrebbeld hee noch mol, waut et wudd sennen, wan eena wudd een Kjint haben, waut kjeene Sind haud. Un waut doa wudd oppwaussen, nich? Wie schaufen met Kjinja, wie proowen dee lieren, de rajchte Wajch to lieren un de rajchte Dinja to doonen. Oba hee stald sikj dan väa, oba woo wudd et sennen fa Josef un Maria jewast sennen, om een Kjint oppwaussen, waut doa nich Sind haud? What about de aundre Breeda un de Sestren? Ekj weet nich, wie haben beschräwen fa Sestren, oba wie haben beschräwen, daut hee Breeda haud. Hee haud eene Famielje. Woo kjikjten see am aun aus Kjinja, wan see dan oppwaussen? Sent bloos Froagen, bloos dee Dinja, waut eena sikj kaun veleicht dietlich moaken un faststalen. Oba wie weeten, daut Gott kjeem un hee wia hia opp Ieed un hee läwd soo aus wie deeden. Mank Menschen. Ekj well vondoag een kjlien bät äwakjikjen, wie wellen de Timeline äwakjikjen, de Tiet, wua hee jeläft haft, von wan hee jebuaren wia, bat hee ieescht jetauft wort. Daut sent onjefäa en de ieeschte 30 Joa. Soo, daut es eene lange Tiet, nich? Fa 30 Joa läwd hee, wua sea weinich wort von am beschräwen. Oba ekj well hia schwind äwagonen äwa de Tiet, waut hee, de Dinja, waut doa passieet sent, de Dinja, waut doa sent oppjeschräwen. Un dan woa wie noch no de Varschen aula kjennen äwagonen un daut proowen aula toop to brinjen. Soo, daut ieeschte, wie weeten daut, wie sent groots derch Wienachten, wie hauden de Jeburt von Jesus. Hee wort jebuaren en Bethlehem, to Mary un Joseph. Un dan kjeem de Hoad, dee deed am besieekjen, wan hee kjlien wia. Un dan Lukas deit ons uk sajen, daut wan hee wia, hee wort no de Tempel jebrocht un hee haud dän Circumcision, waut de Jewish practicen deeden. Am wort een Nomen jejäft, sien Nomen wia Jesus. Un daut wia jeweenlich, wort en de Jewish, de Juden, dee deeden daut aun dän achten Dach von de, waut dee jebuaren wia. Wie weeten, daut de weise Mana, dee kjeemen am besieekjen, wan hee kjlien wia. Un doa hab wie wada nich de Tiet aun, aus wie latst noch kjikjten, wie weeten nich krakjt, wanea dee jekomen sent. Wie weeten nich, aus dee sent jekomen, wan hee groots jebuaren wia, ooda aus hee lota wia, oba wie weeten, daut daut wia ea 2 Joa. Wäajens waut doa passieren deed met Herod, hee deed aule Junges, waut doa jebuaren wieren, von kjlien bat 2 Joa oolt, doot moaken, om to seenen, daut hee Jesus uk wudd kjennen doot moaken. Un soo doa, daut es von wua de Tiet häakjemt, daut von onjefäa, daut kunn tweschen kjlien ooda 2 Joa jewast sennen, oba wie weeten nich, wanea. Un dan weet wie uk, daut Joseph un Mary, dee musten utkjleiwen, see musten veloten äare Staut, veloten äa Launt, wua see wieren, no Ägipten, wäajen, groots wäajen daut Herod wull aule Babys doot moaken. Un soo daut Jesus nich wudd doot jemoakt woaren, dan kjeem de Enjel un deed an sajen, daut see sullen veloten, un see veleeten un no Ägipten. Un dan lota, dan kjeemen see trigj, wäajens de Kjennich ieescht nich mea läwen deed. Un dan kjeemen see trigj un dan kjeemen see no Nazareth, daut es eene kjliene Staut, een kjliena Village. Un daut es, wua see äa Hus moaken. Joseph un Mary un Jesus. Un soo väl aus wie weeten, fa de eewje Tiet haft Jesus doa en Nazareth jewont. Woo oolt hee jewast es, aus hee trigjkjeem von Ägipten, weet wie nich. Oba wie weeten, daut hee jewast. Un daut sajcht ons, von doa tweschen en sien Läwen, von doa tweschen sajcht ons daut sea weinich. Aules, waut wie haben oppjeschräwen en de Bibel es, es daut hee deed Joseph halpen met Oabeit en de Carpentry. Hee deed met Holt oabeiden. Daut es aules, waut wie haben oppjeschräwen von doa. Soo, wie weeten, hee läwd een normala Life. Hee wond en eene kjliene Village. Hee wia nich popular. Menschen wisten daut veleicht nich mol, wäa hee wia. Un hee läwd mank Menschen. Hee schauft. Hee holp siene Papa schaufen. Hee woat han de Dinja jedonen, waut een Mensch to dee Tiet opp de Ieed deed, daut deed Jesus derchgonen. Un dan hab wie daut näakjste Dinkj, waut doa dan oppjeschräwen es, es, wan Jesus no dän Tempel kjeem, daut, un hia, daut weet wie dan, wia hee 12 Joa oolt. dan wort am no dän, jinjen see aula toop no dän Tempel, to dän Passover celebrating. Un wie haben dee Jeschicht, un doa woa wie vondoag noch no kjikjen. Un dan no daut es, daut wia soo von 12 Joa bat 30 Joa, hab wie nuscht. Waut deed Jesus to dee Tiet? Waut jleew jie deed hee? Hee läwd mank ons Menschen. Un weet jie waut, fa mie, wan ekj no daut kjikj, daut sajcht sea väl fa wäa ons Gott es. Hee kjemt nich om bloos bosich komen, woat daut aula fixen un to sieden daut näakjste Dinkj gonen. Hee kjemt un hee deed nenkomen daut Läwen nämen un sajen: "Okay, ekj woa een vollet Läwen hia mank miene Menschen läwen." Hee deed daut om ons raden. Hee deed daut om ons komen raden, om met Sind omgonen un met Sind foadich moaken, om aules wada nie moaken. Un daut wie kjennen daut eewje Läwen haben. Hee kjeem un hee neem dit aula aun. Väl Menschen de Froag, ooda wie haben veleicht de Froag selfst eemol jesajcht: "Wuarom leet Gott aul dit passieren? Wuarom leet Gott Sind enne Welt nenkomen? Wuarom leet Gott Doot komen? Un aul dise Dinja, waut wie opp Ieed derchgonen, Krankheit, jo, wuarom leet hee daut? Wan Gott wist, dit es waut doa wudd passieren, wan hee wudd Menschen moaken, wuarom leet hee daut?" Ekj jleew, daut es eene Froag, waut wie kjennen froagen, daut es fein fa ons to froagen un dise derchtodenkjen. Oba noch eene Froag, waut mie noch mol derchgonen deed, wieda jeit, daut es eene Froag, nich? Fa ons. Oba wan Gott daut wist, daut wan ekj dise Menschen woa moaken, dise Welt woa moaken, un daut dise Menschen woaren kjennen hia opp Ieed läwen un Leew haben fa eena von aundren, un Gott wull dit. Hee wull dise Menschheit. Hee sajcht, wan ekj dee woa moaken, dee woaren sennen. Hee wist, daut daut wudd passieren. Wan hee wia Gott, weeten, daut hee dan wudd om de Menschen raden. Hee wudd komen motten, somewhere wudd motten komen, dee raden. Un met Sind omgonen. Met Soton dealen. Un aul daut. Daut hee selfst wudd komen un daut Menschheit aunnämen un läwen soo aus een Mensch. Daut derchgonen, waut hee deed, no dän Kjriez gonen un dan bespott sennen, jestroft sennen, fa Dinja, waut hee never jedonen haud, fa never waut oajch jedonen haud, never jesindicht haud. Un to stoawen aun dän Kjriez. Fa ons. Daut wia soon Dinkj, wan hee doa no kjikjt, daut wan hee daut wist, un doano daut aula deed, un doano daut daut kjeem un dan, sajcht ons wada, fa waut fa een groota, leeftolja Gott wie haben, woo hee Menschheit leewen deed, daut wie sent nich bloos something, waut Gott haft utjedocht un toop jestalt, daut es Gott sien Läwen, waut hee well haben met ons toop. Un daut sajcht ons väl. So, even though wie haben soo weinich oppjeschräwen von siene tiedje Joaren, aules, waut wie kjennen really seenen, es some von de Dinja, waut doa passieet sent. Wie kjennen von daut Dinja lieren, oba von doa wieda blift ons daut bestonen un kjenn wie äwa wundren, waut wia daut, woo wia daut, wiels hee doa soo wond. Wisten de Nobasch aula, wäa hee wia? Doa wieren probably nich een grooten Klompen news agencies rom, dee Bilda moaken von am un schriewen: "Oh, hia es dis Gottes Sän en dise kjliene Staut." Ooda daut een security guard rom am gonen deed met groote Flinten, oppaussen, daut am kjeena wudd dicht bie komen, daut Menschen am nich kunnen aunschieren. Daut wia Gott selfst. Mank Menschen. Läwen. Äten. Hee must schaufen, hee must schweeten. Dee haud probably gaunz schwiensche Feet. Feet musten jewoschen. Un hee jinkj daut Läwen derch. Wäajens siene Leew, waut hee haft fa siene Menschen, waut hee jemoakt haft. So, soo aus ekj aul säd, doa es soo weinich beschräwen en de Bibel. Doa es oba eene Beschriewunk, daut nant sikj de Infancy Gospel of Thomas. Doa es noch eene Gospel, nant sikj Thomas. Dee es nich en onse Bibel nenjekomen, daut es eene Uasoak fa. Oba ekj well een poa Dinja äwa doavon läsen, daut es nich, horcht hia mie, daut es nich de Bibel, oba dit es waut doa es oppjeschräwen, waut somebody haud jeschräwen, waut Jesus jedonen haud, wiels hee kjlien wia un junk wia. Oba de Kjoakj un de Schriewasch, de aundre Schriewasch von de Bibel, dee haben dit never aunjenomen aus de Bibel, so wie wellen daut bloos fa daut nämen. Un doa sajcht daut, daut wiels Jesus, hee wia een butajeweenlicha Mensch. Daut es veleicht, woo wie am vestalen, nich? Dit es De Mensch, waut aule Krauft en de Welt en siene Henj haft. De Enjel, dee doonen to am beauntwuaden. De Fient mott to am beauntwuaden. Hee haft aules Krauft en Henj. Soo, dan stalt eena sikj väa, woo wudd daut sennen jewast von soon Maun, aus dit opp de Ieed läwen deed? Un de Schriewa sajcht es dit, hee sajcht daut Jesus, dee deed veschiedne Wunda doonen to dee Tiet, wan hee kjlien wia. Daut es eene Jeschicht, wua hee deed een Mensch sien Been trigj toop heelen, waut doa wia aufjehakt met eene Akjs. Un hee deed Wota droagen met sien Wanikj, wan see nich de Dinja hauden to Wota droagen, dan hee bloos Wota droagen. Daut sajcht daut hee deed, wan Josef ut Holt rannen deed en siene Descherie, dan beholt sikj dan wada bloos mea Holt, daut hee mea Holt to schekjen. Daut sajcht, hee deed von Daks rauf hupsen, am wort oba nuscht. Un daut hee deed opp de Stapen, wan dee nich soo väl Arnt jäwen deed, dan opp eemol haud sikj, dan jeef hee doa bloos jreslich väl Arnt. Un hee deed Menschen von dän Doot oppläwen. Soo, daut es waut doa von oppjeschräwen woat. Oba soo aus ekj säd, daut es nich de Bibel, oba daut es veleicht, woo wie ons aun wudden väastalen, nich? Daut dis Gott sien Kjint wudd aul siene Krauft brucken, waut hee haud kunnen, un hee wudd krakjt daut doonen, soo aus waut hee wudd wellen doonen un wan hee wudd wellen doonen. Soo, wan onse menschliche Natua, wan wie wudden, kjenn wie wudden, nich? Wie wudden daut aules doonen, daut Menschen musten ons deenen, daut aules wudd fa ons sennen. Un daut wie wudden aules kjennen doonen, daut ons nuscht wudd Schlajchtet passieren un wie wudden never utrannen aun Dinja. Daut es waut dit, wan dit äwaläsen, daut hieet sikj sea mensch-centric. Daut kaun uk fa ons desire wudd wellen sennen. Daut es waut wie wudden doonen, wan wie wudden kjennen de Krauft haben. Soo daut dit hieet sikj sea aundasch aus waut de Bibel von Jesus von rät, deit daut nich? Bibel rät von Jesus kjeem toom Menschen deenen. Nich toom jedeent sennen, oba hee kjeem toom deenen. Un soo aus Jesus siene Lutra, wan ekj daut oppschriew, soo aus Jesus daut siene Wunda doonen un aul dee Dinja, daut hieet sikj gaunz aundasch aus dit. Soo, doa es eene Uasoak, wuarom dit nich es en de Bibel nenjekomen, wiels dit es nich opp irjent waut Jesus jedonen haft, wiels dit haft bloos somebody oppjeschräwen. Un een Schriewa sajcht daut es dit, daut ekj jleich dit, ekj well daut läsen, oba ekj well daut een bät äwasaten opp Dietsch. Daut sajcht es dit. While we do not know much about the childhood of Jesus, we know enough to see him as a trustworthy, respectful human child who had a sense of being in a special relationship with his father. The Gospels also provide us with what we need to know from his adult life and ministry to proclaim him as Lord and Savior. So, even though daut wie soo weinich haben oppjeschräwen von siene ieeschte Joaren em Läwen, wie haben jenuach oppjeschräwen, waut de Schriewa hia sajen deed, es, wie haben jenuach oppjeschräwen von Jesus sien Läwen, von daut, wan von kjlien aun, bat hee ieescht aunfunk en de Ministry nengonen deed. Wie haben jenuach, soo weinich wie haben, oba wie haben jenuach, toom daut wie daut kjennen vetruen, daut dit es de Jesus, wäa hee sajen daut hee es. Wie kjennen vetruen, daut dit passieet opp irjent. Wan hee wort jebuaren, hee jinkj no dän Tempel, hee jinkj de Dinja derch to dee Tiet, un hee jinkj no de Passover un hee wort jetauft. Wie haben aul dee Dinja, daut wie kjennen sajen, wie kjennen daut vetruen, soo aus de Bibel daut oppschrift, daut dit es Jesus selfst, dit es passieet, un wia opp irjent daut Läwen, un hee läwd to dee Tiet. Un de wichtichste Poat von daut Dinkj es, es daut wie kjennen daut seenen, daut hee haud eene Jemeenschoft met dän Voda. Hee haud een Velangen, emma eene Jemeenschoft to haben met dän Voda. Un soo daut, met daut kjenn wie daut vetruen. Un wie haben jenuach, un väl jenuach oppjeschräwen fa de lotre Joaren, daut wie kjennen weeten, daut hee Gott es. Wie haben fa de latste, von de 3 Joa hee en Ministry wia, haben wie soo väl oppjeschräwen en de Bibel. Wie kjennen daut vetruen, daut dit es Gott selfst. Ekj well nu äwagonen, wua wie some Bibelvarschen äwagonen von aul dise Städen, waut doa passieren deed. Soo wie daut kjennen äwakjikjen, waut wie beschräwen haben von sien Läwen to dee Tiet. Soo, daut ieeschte es en Matäus Kapitel 2, Varsch 13, wua hab wie wua oppjeschräwen, daut see musten veloten no Ägipten. Un daut sajcht es dit: Now, when they had departed, behold, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream and said, "Rise, take the child and his mother and flee to Egypt, and remain there until I tell you, for Herod is about to search for the child to destroy him." And he rose and took the child and his mother by night, and they departed to Egypt, and remaining there until death of Herod. This was to fulfill what the Lord had spoken by the prophet, "Out of Egypt I called my son." Soo, dit passieed meist fuaz no daut, waut hee jebuaren wort. Dan musten see veloten, daut sajcht flee. See kunnen nich plonen, see denkjen daut, hey, woo een Launt wudd daut baste sennen, toom ons Jesus, Gott sien Sän, toom oppwaussen, nich? Wie wellen daut baste fa onse Kjinja haben aus Elren. Wie weeten, Joseph, Mary wieren krakjt soo daut veleicht uk haben wullt fa äa Sän, daut wia äa ieeschtet Kjint. Wua wie daut, wua kjenn wie hantrakjen, wua dee woat de baste School haben un daut baste Läwen, aul daut. Oba daut es nich, waut daut schaufen deed, wäajen Gott derch een Droom von een Enjel weet loten, see musten veloten un daut must bosich, see musten sikj spooden un haustich no een aundret Launt un doa fa een Läwen, wua see, I guess, no wajch immigrants wieren en een aundret Launt von kjlien aun. Un dan, wie haben de Jeschicht dan wieda, Varsch 16 wieda, doa sajcht et, wua Herod dan jeit un hee deed aul dee kjliene Junges, waut doa jebuaren sent to dee Tiet, waut 2 Joa jinja sent, aula doot moaken en daut Launt. Un dan wieda, Varsch 19, dan haben wie Kapitel 2, doa sajcht et, wua see dan trigjkomen no Nazareth, sajcht, "But when Herod died," soo wan de Kjennich es jestorwen, wia, sajcht et, "Behold, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt, saying, 'Rise, take the child and his mother and go to the land of Israel. For those who sought the child's life are dead.' And he rose and took the child and his mother, and they went to the land of Israel. But when he heard that Archelaus was reigning over Judea in the place of his father Herod, he was afraid to go there, and being warned in a dream, withdrew to a district of Galilee. And when they lived in the city called Nazareth, so that what was spoken about the prophets might be fulfilled, that he would be called a Nazarene." Soo, aul dise Dinja, waut doa passieren, daut wia aul prophesied en daut Oole Tastament. En daut Oole Tastament, see wisten, daut doa wudd eena komen, waut de Menschheit wudd raden. Dee wudd Gottes Menschen raden, un de Israels raden. Un see wisten, daut disa wudd von Egypt rutjeroopt woaren. Un wie, nu daut Jesus wia en Egypt jewast, nu wort hee doa rutjeroopt. Un hee wia uk een Nazarene, un daut es wua hee wond, un daut es waut am jenant wort. Un dan, daut es, jo, wan hee veloten deed un trigjkomen deed, trigj no Nazareth. Un dan daut näakjste es, wua hee oppwaussen deed. Daut well sajen, wie haben nuscht oppjeschräwen von dee Tiet, wua hee oppwaussen deed. Wie weeten nich, woo daut woat jeloten haben. Aundasch es, waut wie kjennen ons dietlich moaken, daut haft krakjt soo jeloten, aus een jeweenlicha Mensch oppwaussen un nich haft really Wunda jedonen, wundavolle Dinja jedonen, aundasch es bloos läwen mank Menschen aus een Mensch. Lukas Kapitel 2, Varsch 52 sajcht, daut Jesus, hee deed aunnämen en Weisheit. Soo, aus een Mensch, even though Gott wist aules, aus Gott weet hee aules, oba aus een Maun, wan wie aus Christen, wie sajen, daut Gott wia volla Mensch un volla Gott en eent, waut es schwoa eensjemol to vestonen, explain, oba soo aus een Mensch, Gott, Jesus wia voll aus een Mensch, un soo aus een Mensch, soo aus een Kjint, daut hee actually lieren. Hee lieed soo aus Menschen. Hee wort weisa un kluaka un hee wist mea, soo aus hee ella wort, daut krakjt soo aus Menschen doonen. Hee wia nich een kjlienet Baby un wist aules un wia gaunz kluak. Hee deed Weisheit aunnämen, because Lukas sajcht, daut hee wia soo aus hee en Weisheit un stature. Un hee haud mea un mea favor met Gott. Soo hee kjeem noda un noda no Gott, soo to sajen. En Matäus 13, Varsch 55 sajcht, doa woat et jesajcht: "Is it not the carpenter's son?" Wan see von Jesus räden, dan froagen de Menschen, un wan Jesus aul deed Wunda Dinja un Dinja, un dan froagen see: "Es dit nich de Sän von dän Descha doa en Nazareth?" 'Cause dee wia daut wundavoll, daut dis Maun opp eemol hastich soo väl Krauft haud un opp eemol Wunda deed un soo läwen deed, aus hee deed, wiels hee es aunfangen en siene ministry, dan gonen de Menschen, dee wundaden sikj, froagen: "Es dit nich de carpenter's Sän, dän sien Jung? Es nich Mary dän sien ne Mame? Es sien Brooda James, Jakobus, es daut nich sien Brooda? Joseph, Simeon un Judas? Soo daut sajcht ons uk, fa waut emma Jesus, waut de Menschen von Jesus wisten to dee Tiet, wiels Jesus ieescht aunfunk siene Wunda to doonen un deed Menschen aunfangen to heelen un deed aunfangen to dise Wunda, veschiedne Wunda doonen, Menschen, dee wundren sikj un froagen: Es dit nich dee von daut Darp doa un soo? Es daut nich de Sän von Maria? Es daut nich de Brooda von disen un disen? Daut sajcht ons, daut dis Jesus haud een sea, veleicht een stellet Läwen jeläft. Menschen haben am Respekt jehaut un hee wia von de Famielje. Menschen kjanen am soo aus de Maun von Joseph un Mary. Dee haud Breeda un dee haud jeläft. Un nu wundren see, woo jeit daut, daut dis Mensch nu kaun komen sajen, daut hee es Gott sien Sän, nich? En Markus Kapitel 6, Varsch 3 sajcht, rät et uk krakjt von daut, soo wie haben een poa veschiedne Dinja oppjeschräwen hia, soo sajcht et uk: Es dit nich de Sän von Maria un Joseph? Un haft uk wada de Breeda doa oppjenant. Un hia rät et actually von: Are not his sisters here with us? And they look offense at him. So, wiels Jesus ieescht deed komen, wiels hee ieescht nu siene Taufe un 33 Joa oolt wia, dan Menschen, dee wundren sikj, daut dis Maun, waut hee aules kunn doonen. So, daut sajcht ons, so, daut es aules, waut wie haben oppjeschräwen, daut sajcht ons nich krakjt, waut hee jedonen haft, oba wie kjennen von daut nu daut kjikjen, dan kjenn wie sajen, daut hee wia een Maun, waut Menschen nich jedocht hauden, daut dit wia een sea besondra Kjint. Un disen Kjint, waut wie nu emma no kjikjen, because daut passieed, wiels hee jebuaren wia, doa wieren de groote Wunda, de Enjel, dee wieren jekomen, un de Hoad, dee kjeem, un de weise Mana, dee kjeemen. Un dan nu daut, aus Jesus un Maria un Joseph, dee veloten daut Launt. Un ekj kaun ons väastalen, daut es veleicht stell jeworden, nich? Lota woaren Menschen veleicht noch motten sajen, whatever passieet met dee Famielje? Wua sent dee jebläwen? Ekj hab lang nich een WhatsApp-Status jeseenen von dee. Ekj wunda, waut dee noch emma läwen doonen, ooda haben see dee rutjestoppt en een aundret Launt? Wäa weet? Un dan opp eemol dan wonen dee en Nazareth un Menschen, dee kjanen dee. Un soo wieda jeit daut. Un dan kjemt de näakjste Dinkj, waut wie haben oppjeschräwen. Un daut es tweschen, I guess, jo, wua hee 12 Joa oolt es. Un daut hab wie en, like, de Schreft steit hia nich mea oppjeschräwen, daut es uk en Matäus. Un doa sajcht daut, daut siene Elren, dee deeden von Jerusalem no dän Feast of Passover foaren. So, jieda Joa, sajcht daut doa, deeden see no daut Passover foaren. De Passover, daut wia de Tiet, dee hauden, un daut es wie vondoag dän Dach, wie wieren Oostren, daut kjemt doa rut. Wie haben nu Oostren un wie doonen, daut es de Tiet, wua Jesus es jestorwen un aum Kjriez un wada oppjestonen. Oba see hauden to dee Tiet uk dän heiljen Dach, oba fa dee dän heiljen Dach wia, daut wia, see deeden aun denkjen un see deeden uk celebrating, mootich läwen met waut, wiels Gott emma haud ut Ägipten rutjeholt met Moses, wiels hee emma jerat haud. Un daut wia to dee Tiet, wiels see doa soo aula Sklowen wieren un dan Gott, dee schekjt Moses un see kjeemen Moses doa ent rutholen. Un see musten een Schop, een kjlienet Schop, een Laum schlachten. See musten daut Bloot aun äare Däaren jerecht, wie weeten de Jeschicht nich. Un dan deed de Enjel von Doot äwa äa Hus gonen un nich äare Eltsta seenen, daut dee wudd stoawen, soo aus de Menschen en Ägipten doa, dee aula deeden, daut wua dee jerat worden derch daut Bloot von dän Laum. Un daut wia eene Tiet, waut see dan celebraten. So jieda Joa wurden dise Menschen von dise kjliene Ranjen, de kjliene Darpa, see wurden no dän Tempel reisen, toom dit celebrating un toom äa Tieren brinjen, toom dän sacrifice doonen un toom doa Gott aunbäden. So daut sajcht ons to dee Tiet, wan Jesus 12 Joa oolt wia, dan deeden see uk doa han foaren no Jerusalem, waut see hauden jieda Joa jedonen, soo aus daut doa sajcht. Oba dit hab wie oppjeschräwen, waut doa passieren deed, dit Mol rom, wan see doa han foaren. Un wan see doa han foaren deeden to dee Tiet, see hauden nich Minivans, sonda dan deeden see en Caravan foaren. Un een Caravan, daut es gonen. Un et steit, daut see wurden bloos eene Famielje opp eemol gonen, wiels daut wia jefäadlich, doa wieren Stäla, doa wieren Menschen, Du jinjst veleicht fa enne Wiest nenn fa lang, wäa weet, du wist nich, waut doa wudd aunkomen. Un wada, dee kunnen nich somebody WhatsAppen, wan irjentwaut fält, see wieren doa bloos auleen. Eensjemol wunda ekj, waut wudd jewast sennen to dee Tiet läwen. Oba soo waut doa passieren deed, es, see deeden aule Menschen von äa Darp, waut dan aula dan de Gott aunbäden deeden, un dit von vorn, dee jinjen toop. De Famieljes un daut Darp, see jinjen dan aula toop to Foot no Jerusalem un deeden dan soo no dän Tempel gonen un hia de Opfa brinjen un uk de celebrating. Un dit Mol rom, wan see aum Wajch trigj sent, es trigj gonen, Varsch 44 sajcht daut, see dochten, Mary un Joseph, see dochten daut Jesus wia veleicht met siene Primos un Primas toop, met siene Cousins, ooda veleicht met de aundre Famielje toop von een Darp. See dochten äwa nuscht un see gonen. Un dan opp eemol dan finjen see am nich. Dee fangen aun to sieekjen. Soo daut dieed dree Doag, waut see dän finjen. Dan kjenn jie junt väastalen, Gott kjemt no junt un kjemt no Maria un sajcht daut, hey, du woascht een Kjint droagen, daut woat mien Sän sennen, dee woat von dän Heiljen Jeist sennen. Jie woaren am Jesus nanen un Gott siene favor woat emma opp am sennen un hee woat de Menschen raden. Hee woat junt raden ut june Noot, waut jie bennen sent. Dit es Gott sien Sän, dit es de Sän, waut jie fa dusende, dusende Joaren han väajeluat. Un nu opp eemol, nu han see dän vebeiselt. Dee es fuat, dee kjennen nich finjen. Dee, stalt junt väa, waut Maria un Joseph wudden derchgonen. Even wan wie onse Kjinja eensjemol stoot see nich kjennen finjen, nich doa sent, wua wie jleewen, wua dee sent, daut es anxiety. But see jinjen daut derch un dan sajcht daut, no dree Doag opp eemol dan finjen see am, dan es hee en dän Tempel bennen. Waut deed hee doa? Hee deed doa met de Schriewa un de Schreftjelieede Uttuschungen han. Un de Menschen, dee bewundren sikj, woo jeit daut, daut dis kjliena 12-joaja Jung, ekj saj kjliena, oba een 12-joaja Jung, junga Maun, soo väl weet von de Bibel un de Weisheit. Un dan Jesus, wan see am finjen, froagen am, waut hee doa deit, un dan sajcht hee: "Weet jie nich, daut ekj sie no mien Voda sien Hus, daut es wua ekj mott sennen, daut es wua ekj sie." Oba no dit, daut sajcht ons, hee jeit noch wada trigj un es unjajedonen, Varsch 50 sajcht hee daut, hee es unjajedonen to sien, Joseph un Mary, to siene Elren, un hee jeit trigj, wada trigj un läft met an toop fa aul dee Joaren no daut. Een interessauntet Dinkj es, hia, wan hee 12 wia, es hee bie dän Passover, to dee Tiet, waut see deeden, daut, soo aus ekj ieescht aul säd, daut celebrating un denkjen, daut see wieren ut Ägipten rutjekomen un see hauden dee sacrifices jejäft von de Schop, wäajen daut, toom aun denkjen, soo aus see dan jerat worden, wäajen see daut Bloot wia aun de Däaren jerechent un jeschräwen. Un dan, Jesus siene latste Moltiet met siene Jinja toop, krakjt ver Passover wada, saut hee doa met siene Jinja un haft hee de latste Moltiet met dee toop, weetend, daut hee nu woat de Laum sennen un de final un latste Mol, waut doa woat een Opfa jebrocht, waut doa woat ver Gott jebrocht woaren, daut hee woat daut sennen, sien Läwen woat daut sennen, om daut Sind mol fa eemol un fa emma met omgonen. Daut es eene interessaunte connection, daut dee twee Dinja, waut wie haben oppjeschräwen, dee passieren beid mol opp dän Passover celebration. Un daut latste Dinkj hia, met dit woa ekj toop schluten, es Jesus siene Taufe. Wie haben daut dan uk beschräwen, daut Jesus kjeem wäajen de John the Baptist, dee taufen, dee en Riefa. Un dan kjeem Jesus doahan. Un daut sajcht es dit: "Then Jesus came from Galilee to the Jordan to John to be baptized by him. John would have prevented him, saying, 'I need to be baptized by you, and do you come to me?' But Jesus answered him, 'Let it be so now, for thus it is fitting for us to fulfill all the righteousness.' Then he consented, and when Jesus was baptized, immediately he went up from the water, and behold, the heavens opened to him, and he saw the Spirit of God descending like a dove on him, rest on him, and behold, a voice from heaven said, 'This is my beloved Son, with whom I am well pleased.'" Soo hia, wie weeten daut uk, Jesus, aus ekj ieescht aul säd, daut Jesus haud nich Sind. Hee haud never jesindicht. Hee haud kjeene Uasoak, om daut hee aunfält to jetaufen. Oba hee deit dit, soo aus wada, hee läft, soo aus wie aus Menschen läwen, un hee nemt de Poat aun. Un eenje Schriewa sajen actually, daut wia daut Wota, waut doa fält to deepen. Nich Jesus. Un soo, dan wia Jesus jeit en daut Wota nenn, soo daut wan wie, daut es aules symbolisch, oba wan wie dan ieescht jetauft woaren, daut es dan uk, wie haben de Taufe. Un daut even, daut Gott haft, dan wia aules aunjeschieet, waut de mank de Menschheit es, un von aules von bennen un buten derchjegonen. Un daut sajcht hia daut, un dit es, waut doa wichtich es. Wie haben soo weinich beschräwen von Jesus siene Läwenstiet. Oba waut wie haben beschräwen, daut es soo kloa un soo wichtich, daut wie kjennen weeten, daut dit es de Gottessän. Soo wie aus Christen, wie doonen aul onse Gloowen, aul onse Hopninj, ons gaunzet Läwen soo to sajen, ons gaunzet eewjet Läwen, doo wie opp eene Persoon oppsaten, nich? Because wie weeten daut selfst, kjenn wie daut nich doonen. Wie kjennen ons nich selfst raden. Wie kjennen ons daut Evangelium nich vedeenen, daut eewje Läwen, wie kjennen ons daut nich vedeenen. Daut es nuscht, waut wie kjennen doonen. Soo wie sajen, daut aun dise Persoon, Jesus, daut ekj mien Gloowen näm, un ekj doo aules, waut ekj hab, opp dän opp, soo daut ekj weet, daut ekj woa eene rajchte Jemeenschoft haben met Gott, un daut ekj woa met am toop emma em Himmel sennen, daut miene Sinden vejäft sent, un daut ekj jerat sie. Waut doa wichtich es, es, waut Gott sajen deit von dis Jesus. Wie weeten, waut de Menschen sajen von am, oba waut sajcht Gott? Horch, waut Gott sajcht. Wiels Jesus es jetauft wort, soo aus hee ut däm Wota rutkomen deed, sajcht daut, de Himmel jinkj op. De Himmel jinkj op. Soo de Menschen sagen, something passieet hia. De Himmel jinkj op un doa kjeem de Jeist Gottes, hee kjeem doa rauf, soo aus eene Duw. Un sajcht de Rest, daut haft sikj jesat, kjeem doa rauf opp Jesus nopp. Un dan wia doa eene Stemm. Eene lude Stemm, daut dee aula hieren kunnen. Dee kunnen, aule Menschen kunnen aula seenen, dee kunnen daut hieren. Un daut sajcht, "And behold, a voice from heaven said, 'This is my beloved Son, with whom I am well pleased.'" Dis Jesus, Gott sajcht daut, un hee kjeem rauf, un wie kjennen hia de Dreeeenichkjeit seenen, wie kjennen hia seenen, daut dus de Voda, de Heilje Jeist un Jesus Christus, aule dree opp eemol, opp de Ieed. Un Gott sajcht, "Dit es mien beloved Son, mien Sän, waut ekj leew, un ekj sie sea pleased met am, ekj sie tofräd met am." Soo, daut es aules, waut Menschen fält to weeten. See haben hia dree Witnesses, daut see kjennen sajen, daut dit es de Sän Gottes. Doa es nich eene Froag äwa, wie haben jenuach oppjeschräwen, fa ons fält to weeten, daut wie kjennen ons gaunzet Läwen en dise Persoon Jesus Christus aunwanen un aunnämen. Ekj well hia een poa Froagen met junt loten, kjenn jie äwa denkjen. Un hopefully daut daut mea Jedanken derchdreien un some Dinja oppbrinjen en junt. Daut ieeschte Froag es, waut meent daut, opp ieescht von Gott Menschheit aunnämen deit? Daut hee kjeem mank ons Menschen läwen. Denkj de Dinja derch un läs un stal de Dinja äwa. Un waut meent daut fa Gott? Hee wia nich en a space. Hee wia buta ons, buta Tiet. Hee haud kjeene Tiet. Wie sent, Tiet es een Poat von de Welt. Hee wia buta aul daut un hee kjeem nu en onse Space nenn, en onse Tiet nenn, to wua hee nu opp eemol must, hee kunn nich bloos doonen waut hee wull, hee wia en ons confinement bennen. Krakjt soo aus wie aus Menschen sent. Waut meent daut fa Gott toom doa nenn komen? Un dit es eene wichtje Froag, un daut es mau noch derchdenkjen. Wan Gott nich oppjäwen deed aun Menschheit, waut meent daut fa ons? Gott jeft never up aun ons Menschheit. Wie aus Menschen, wie sent soo leicht foaken veleicht reed, wie wellen oppjäwen aun aundre Menschen ooda aun ons selfst un Dinja, wan Dinja schwoa sent. Oba waut sajcht daut von Gott, wan hee nich wellich wia toom oppjäwen, un daut loten aula vegonen, un enne Städ daut hee deed sien Läwen jäwen? Ekj jleew, daut saul ons veleicht denkjen halpen un Dinja froagen, waut meent daut fa ons, wan Gott soo wiet jinkj, om de Menschheit to raden? Un daut Jesus, daut Gott raufkjeem aus Jesus mank ons Menschen läwen, daut haft Menschheit fa emma gechanged. Menschen, wan Jesus es jekomen wia un Jesus sien Läwen jeläft haud, jestorwen, oppjestonen wia, wia en dän Himmel jefoaren, daut waut doa passieren deed, daut deed de gaunze Welt trajectory changen. Menschheit es nu daut never mea krakjt soo jewast, woat never mea sennen. Un daut es eene Froag, waut meent daut nich, wan Gott nu Poat von ons es? Un Gott, derch Jesus Christus, woat emma een Poat von ons sennen. Un ekj, waut mie foaken stonen bliewen deit, es, Schriewa sajen, daut Jesus woat never ut sienen Kjarpa trigj komen ut de Menschheit. Hee nemt Menschheit aun, un hee läft hia opp de Ieed, un hee es nu bie dän Voda, oba hee woat emma un fa emma en Menschheit bennen sennen un daut Menschheit haben. Daut haft hee aunjenomen. Hee kjeem noch nich bloos om eemol aunnämen, een kjlien bät doonen un dan doa rut gonen un, okay, nich hee waut. Hee wist daut, daut wan hee wudd daut Menschheit aunnämen, hee wudd daut fa emma, emma un emma haben. Hee es Poat von ons Läwen fa emma un emma. Un wie sent Poat von sien Läwen. Derch Gloowen fa emma un emma, wan wie Gloowen aun am haben. Lot ons bäden. Dankscheen, Gott, fa diene groote Leew fa ons. Un daut wie kjennen seenen, daut du hast jenuach oppjeschräwen, daut wie kjennen gaunz fausta Gloowen haben aun die, Jesus Christus, un weeten, daut du best de eensja Mensch in all of humanity, waut doa ever jeläft haft un ever woat läwen. Wan du best de Sän Gottes un daut du kaust met onse Sind omgonen un du kaust ons nieet Läwen jäwen un derch die kjenn wie daut Läwen läwen, soo aus du jemeent hast fa ons to läwen. Daut es met Jemeenschoft met die un Jemeenschoft eena met dän aundren. Dankscheen fa wäa du best. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen, John. Fa mie wia daut bloos noch een Bewies, daut Gott ons soo sea leewen deit, daut hee well Jemeenschoft haben met ons. Hee well de full experience haben. Hee wudd dan kunt Gott bliewen un Gott sennen.